Ma su, via che manesco per due puni I due puni li dovrei dare io a te, ipocrita che non sei altro Ma cosa c'è? Ma dimmi un po' Sì, con tutte le tue belle scuse, mi sa che qualche massaggio diventa passaggio, ma io ti ammazzo, sa Ma andiamo, ma che ammazzi, scusa, che c'è? Guarda, guarda che ti è arrivato, guarda che ti scrive, sta svergognata Al caro amico René con tutto il mio affetto, guarda Ma fa vedere, scusa Beh, sì, le svergognate sono il mio forte Ma questo è Checchinelle, è un uomo Checchinelle, un uomo? E ti scrive? Eh, sai, sto diventando famoso nell'ambiente Ma Renato mio, che schifo Eh, ninetta mia, a chi lo dici, ma è uno schifo di moda